Damdamag Radyo Sagada. Naimbaglatang aldaw ka na pangaldaw kadagiti aming agdangdangag iti daytoy nga istasyon Radyo Sagada 104.7 FM. Dinmanon man na iti oras nga taibingaya dagiti damdamaga para iti midday news. Siyak ni Simbay kat parang arud iti ulo dagiti damdamag. Damag iti pagilian apelyido a politiko ken kontraktor plano a maiparit iti party list system. Obispo ti Bayombong nang idependar iti simbaan may naig iti protestar kontra iti panagminas ijay Nueva Vizcaya. 15 anyos nga estudyante na bigbig a banwar kalpasan nga agsakripisyo iti napasamak nga Tacloban School shooting. Kan edad ti criminal liability ipilit nga ipababa ni Senador Padilla iti 10 nga tawen. Para matapo iti headlines iti damdamag dito'y rehiyon ti Cordillera kan damdamag iti lokal, Department of Education Cordillera nangidanon iti panakiladingit kan nairirot a seguridad kasaruno ti Tacloban shooting incident. Upat a leader Cordillera mangingato iti Court of Appeals iti laban kontra iti terror tagging. Illegal online sellers makamat maisilpo iti napairteng nga kampanya kontra iti sigarilyo ken vape ijay syudad ti Baguio. Formal anay lukat nga Cordillera ken Art Hub libre a bisitaan ti publiko. Probinsya ti Apayao na kanayon iti 40 a lugar iti pagilian a makapadas iti nakaro a maga na maga nga kondisyon itun bulan ti Nobyembre. 24 nga bus ti Genesis sinuspinde ti LTFRB kalpasan ti nadara nga aksidente ijay Baguio City. Duwapulong nga persons deprived of liberty iti Montañosa nagraduar iti Carpentry NC2 ti TESDA. South Korean NGO na Mountain Province nagkadwa para iti medical supplies ti upat nga ospital iti probinsya. Gobernador Lakwasan nang ipanawagan iti publiko nga suportaran dagiti lokal a produkto ken artisan ti Montañosa. Kan panakaibiyahe iti baboy ken pork products temporaryo an naipawil iti Central Barangays ti Sagada gapu iti sanpay a maamuan a sakit. Para iti detalye dagiti damdamag iti pagilian katamay sa abaro asingasing tinaydasar iti kamara amang pangpanggep nga iparit dagiti miyembro dagiti politikal a pamilya ken dagiti kontraktor a sumrek iti party list system. Iti sidong ti House Bill 99061 na New Party List System Act nga in-autor ni House Speaker Faustino Boje D. III, mamyandaran ti agraraira alinteg tapno lapdan dagiti grupo amang us-usar iti party list tapno laeng nga palawaan ti pannakabalinda. Inyunay unay ni D, kadwa dagiti daduma pay a representatibo manipod iti Party List Coalition Foundation Incorporated at sistema ket nabuangay tapno ipalawa ti panang ibagi kadagiti akasapulan nang runa dagiti sektor a mabalbaliwala saan a para iti sumagmamanulaeng a pamilya. Iti sabali adamag ket independar ni Bayombong Bishop Jose Elmer Mangalinaw ti panakipaset ti simbaan kadagiti barikada ti komunidad kontra iti maysa nga proyekto ti panagminas sa Kasibo, Nueva Vizcaya. Kasarunod daytoy ti kaso ana isampa kontra kenkwana ken iti sumagmamano nga environmental advocates partikular iti panangbisita da ken panagmisa kadwa dagiti agbanbantay iti barikada.
Inpaghanatgat ti obispo asaan a politika no di kat pastoral a responsibilidad a nagtaod iti bilin ti ebanghelyo ti panang tulong kadagiti marigrigat ken panang salaknib iti aglawlaw. Kabayatan na kat inbelang met ti korte ti hirig nga temporary restraining order wenno TRO kontra kadagiti rallyista. Nangidanon met lang iti napipigsa a suporta dagiti nagduduma a sektor ti simbaan a Katolika iti panang itakder ni obispo iti dasig na. Iti sa balipay adamag national ket maitudtuding a banwar ti 15 anyos nga estudyante ani Chris Lawrence Fabian kalpasan nga isakripisyo na tibukod na abiyag tapno isalakan dagiti kaklase na manipud iti pamaltog ijay San Jose National High School sa Tacloban City idi Lunes, Hunyo 22. Sigun iti report, hinarang ni Chris Lawrence ti ruwangan ti silid pagadalanda tapno saan nga makasarek ti duwa nga armado a suspek nga agtawan iti 14 ken 15 met laeng. Daksang gasat tan napaltugan ken pinmusay ti biktima. Ipanpanawagan ti ina ti biktima ani Bea Fabian nga ipaay ti hustisya para iti anak na. Kaputasan isuna a kumbinsido a simple nga bullying laeng ti motibo. Iti likudan ti nadara a krimen ngayon katay ti talo nga estudyante. Iti nakasilpo adamag ket ipilpilit tata. Kuno ipilpilit manen tata ni Senador Robin Padilla iti Senado a papardasan ti panang ibaba iti edad ti criminal liability iti 10 years old. Kasarunod daytoy iti napasama ka insidente iti panagpaltog ti duwa nga estudyante iti maysa a pagadalan sa syudad ti Tacloban. Sigun kani Padilla nasken ang maamyendaran ti Juvenile Justice and Welfare Act gapu iti agsasanuno a krimen akas iti panagtakaw, panagrames ken panagpatay a mairamramanan dagiti menor de edad. Namnama ti senador ang napardas met lang nga aksyonan ti Kongreso ti singasing na para iti pagtalgedan ti publiko maipada iti napartak a panakaipasa itay nabiit tilinteg a mangidekdeklara iti waling-waling kas pambansang orchid. Para matapo iti detalye dagiti damdamag iti daytoy rehiyon ti Cordillera ken dagiti damdamag lokal. Iti tayak iti edukasyon maisilpo pala ang iti daytoy damag. Iti national nangidanon iti nauneg a panakiladingit ken panakaalarma daytoy Department of Education Cordillera. Kasaruno pala ang tinapasamak ang nadara nga pamaltog ijay San Jose National High School ijay Tacloban. Uray nuruwar ti rehiyon ang naarami ti insidente ket inpaganatget ti DepEd Cordillera nga agserbi daytoy a palagip tapno mas nga pairuten ti seguridad ken ipatungpal dagiti preventive measures iti amin nga eskwelaan iti Cordillera. Inpasigurado ti departamento nga agtultuloy ti panakitinulong da kadagiti lokal gobyerno ken kapulisan tapno mapatalinaed nga natalged ken natalna dagiti silid pagadalan para kadagiti estudyante ken teachers. Iti sa balipay adamag iti rehiyon ket ingato ti upat nga leader ti Cordillera People's Alliance wenno CPA iti Court of Appeals ti laban da tapno ibasura ti panang-awag kadakwada nga terorista. Babaan ti Anti-Terrorism Council wenno ATC. Formal nga indasar da Windel Bulingat, Sara Abelion Aliques, Jennifer Awingan na Tagua kana Stephen Tauli ti Notice of Appeal kalpasan nga ibelang ti Baguio City Regional Trial Court ti inmuna nga petisyon da. Sigun kadagiti grupo awan ti basaran ti nasao nga designasyon a nagresulta iti panang freeze iti sanikwa ken bank account da. Nagbalaag met ti karapatan ken dagiti abogado dagiti nasaw a leader an napeggad ti nagbalin nga desisyon ti nababa nga korte para iti amin nga tagadependar ti karbengan ti wenno tagadependar ti karbengan tao iti pagilian. Ijay syudad iti Baguio ket agtultuloy iti panakapairteng ti lokal nga gobyerno iti kampanya kontra iti panagsigarilyo ken vaping nang runa iti hanay dagiti kabataan. Sigun iti Smoke Free Baguio Task Force makapadanag ti datos no sa dino ket 70% dagiti agus usar iti e-cigarette iti syudad ket kabataan.
Uray no na ipasira amin a pisikal nga vape shops ijay Baguio, inaklo ni Communications Management Officer Joshua Daniel Rivera ngayon makar iti online platforms dagiti illegal a panag-ilako ang narigrigat nga i-track. Iti likodan daytoy katagpaspasalamat ti task force iti aktibo a panang i-report ti komunidad nga resulta iti panaka-arestar dagiti lumablabsing. Daytoy nga panang-ipaka ti syudad ket nakasilpo iti kalkalpas a panangbigbig ti World Health Organization iti Baguio City para iti epektibo nga tobacco control daytoy. Iti sabali adamag ket formal a nailukat baban iti Department of Tourism Cordillera wenno DOT CAR ti Cordillera Heritage and Art Hub sa jay Governor Pac Road ijay Baguio City. Itinapalabas alawas. Sigun kaniya DOT Cordillera Regional Director Jovita Ganongan, panggap daytoy baro a pasilidad amang TED iti indoor ken outdoor space para kadagiti lokal nga pintor, iskultor ken local weavers. Tapno ipanakkel ti kultura ti rehiyon ken suportaran ti Baguio kas UNESCO Creative City. Malaksid iti panang ipakita kadagiti tradisyonal nga sining akas iti backstrap weaving ken crochet amang bangted pang kabyagan kadagiti residente ket target metlang daytoy nga target daytoy nga ibingay ti mauwagan nga creative walk para iti cultural immersion dagiti turista. Ti hub ket nakalukat iti inaldaw ken libre nga bisitaen ti publiko. Iti sabali pa adamag iti rehiyon ket nagwarning ti pag-asa at ti probinsya daytoy apayaw iti Cordillera ti maysa akang runaan nga maapektaran a nakabilang iti 46 duduba pay nga luglugar iti pagilyan a posible nga makapadas iti severe dry condition. Iti daytoy umay nga bulan iti Nobyembre iti madama nga tawen. Daytoy ket manamnama gapu iti epekto ti El Nino. May basar iti report ti Weather Bureau kata ti dadumapay a 20 nasurok nga luglugar iti pagilyan ket makapadas iti nagbasit nga tudo wenno awan nga tudo wenno awan tudo iti sumarsaruno nga bulan. Kang runaan dagitoy a luglugar ket mabirukan iti paset iti amyana na ang Luzon. Maibilang apo daytoy Abra, Benguet, Ifugao, Kalinga, pati daytoy probinsya tayo nga montanyosa. Balakad daytoy pag-asa kadagiti lokal a gobyerno, pati kadagiti lokal a mannalon, abantayan dagiti dadumapay nga advisories manipud iti Weather Bureau. Iti kastoy kada makapagsagana da para iti daytoy saan ang mauawatan a panagbalbaliw ti panawen. Iti sabali paya damag ket pinatawan met ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno daytoy LTFRB iti 30 nga aldaw nga suspensyon ti 24 nga bus ti North Genesis Bus Line Incorporated. Kasaruno daytoy tinapasamak ang nadarang nga aksidente iti Marcos Highway ijay syudad iti Baguio iti napalabas alawas nga inkatay ti konduktor ti bus ken inkadangran ti 6 nga pasahero kalpasan ang maibangga daytoy nga lugan iti maysa a nakaparada nga truck. Malaksid iti suspensyon kada nang iruwarmet lang iti show cause order daytoy LTFRB chairman ani Vigor Mendoza II. Tapno iti kasta ket agpalawag ti kumpanya. Bayat nga naibilin ti mandatory drug test kadagiti driver ken ti roadworthiness inspection kadagiti nasao nga unit. Nabilinan mo't lang ti LTFRB Cordillera at tutukan ang naparpardas ti panang-iruwarmet iti insurance claims para iti pamilya dagiti biktima.
Dito'y Montañosa ket nabaligi ang nakaturpos ti 24 nga persons deprived of liberty wenno PDL ken ti 5 lang nga kameng ti Mountain Province District Jail iti 30 nga aldaw nga Carpentry National Certificate wenno NC2 program ti TESDA. Ti seremonya ti panagturpos ket naisayangkat iti napalabas alawas. No sa dinno ket binigbig ni Acting Jail Warden John Melesio amin dagiti naggraduar gapu iti naadalda a kasanayan. Inbaga na adaytoy ket simbolo ti barbaro nga namnama, disiplina ken gundaway para iti panagbalbaliw da. Dakil mo ti panagpasalamat dagiti beneficiaryo. Iti Bureau of Jail Management and Penology wenno BJMP ken iti TESDA Mountain Province para iti agtultuloy a panangteda kadakwada iti kakastoy nga trainings. Tapno iti kasta ket maadanda iti makaanay nga kasanayan ken kakayanan. Kadagiti skills nga mabalin nga mabalin nga maaramat da apaman nga rumwarda iti pagbaludan. Iti sabali pay adamag iti probinsya ket agkadwa ita ti gobyerno probinsyal ti Montañosa ken ti South Korean International NGO nga Global Life Sharing para iti panang ipapiksa iti serbisyo nga medikal. Itay napalabas nga Lunes, Hunyo 22 ket formal nga inawat ni Governor Bonifacio Lacuasan Jr. ti opisyal nga organisasyon. Tapno iti kasta ket talantanen ti panangipatulod iti personal protective equipment PPE ag-agas ken dumapay nga medical supplies kang runaan daytoy apo iti 4 nga ospital iti probinsya. Sigon iti Global Life Sharing President Anisa Kim Jing, panggep daytoy tulungan dagiti para publiko a pasilidad iti ruwar wenno iti probinsya. Tapno iti kasta ket maadanda iti makaanay nga medical supplies. Ti dagitoy nga supply pang medisina ket para iti 3 nga district hospitals iti Busaw, Barlig ken Paracelis ken pati ti mismo nga provincial hospital. Dito'y pala ang Montañosa ket inalukoy ti ama ti probinsya dagiti residente ken turista nga italo ti bukod ken lakwan dagiti nainsigudan a produkto manipod iti Montañosa. Tapno iti kasta ket makatulong iti pangkabyagan dagiti lokal nga residente ken lokal nga artisan. Kasarunod daytoy iti pananggatang na iti tradisyonal ken inarami da iti ima dagiti adda iti BJMP. Sigun iti gobernador, ti kada katutubo nga produkto, akas daytoy nga rod inabel. Dagiti dadumapay nga produkto nga naaramid manipod iti kawayan, ken dagiti nalilok manipod iti kayo ket saan laeng nga simple nga gamit no di maysa nga simbolo iti kultura ken daytoy pakasaritaan ti rehiyon ken probinsya. Ngarud ket inyo unay nila kuwasan nga iti panagpili iti lokal nga produkto ket panangted met lang puunan iti komunidad ken panangted tulong kadagiti residente tapno iti kasta ket dumuras dagiti pangkabyaganda. Para iti maudi at Italia dagiti damdamag ditoy Sagada ket maysa nga executive order ti enruar ni Sagada Municipal Mayor Felicito Dula ang mangibilbilin iti panangisardeng pay iti panakaibyahe dagiti sibibiyag a baboy ken dagiti produkto a karne dagitoy manipod iti Central Barangays ti munisipyo Paturong iti Sabali a luglugar. Daytoy atignay ket gapu iti na-record asaan pay ang mamuan a sakit a manarimaan amang apektar kadagiti taraken nga baboy dagiti lokal nga mannalon iti sentro nga barangay ti munisipyo. May palagip nga imunan. Ngayon pakaamo ti Office of the Municipal Agriculturist Sagada ti report dagiti masaksakit nga baboy iti barangay ti Ambasing, Dagdag ken Demang. Panggep ti pamilin ang malapdan ti panagwaras ti sakit iti dadumapay a barangay ken munisipalidad.
Pati ti panang salaknib iti lokal nga industriya ti panagtaraken iti baboy, kas may sa pagtataudan ti pagbiag dagiti adu a residente. Malaksid iti panakaipari ti panang irwar kadagiti karne ket nairutmet lang ang maipaspasardeng ti panang iserrek ken panang ilaku iti uneg ti munisipyo. Dagiti karne ti baboy a nagtaod iti ruwar ti sagada, malaksid laeng no dagitoy ket dinmalan iti inspection ken addaan iti veterinary health certificate manipod kadagiti otoridad. Nabagaan ti Municipal Agriculture Office, Municipal Health Office, Philippine National Police ken dagiti opisyales dagiti barangay nga ipatungpal ti nasao a pamilin. Ti asinuman a lumabsing ket sumango iti umno a pannusa iti sidong tilinteg. Ti Executive Order No. 69 Series of 2026 ang napirmaan idi Lunes, Hunyo 22, ket inmepekto nga dagus. Ken agtalinaed nga agraraira, enggana asaan ang maidekteklara nga kontrolado ti Provincial Veterinary Office ti sitwasyon. Dagiti nga rod apo dagiti na ibingay tayo nga damdamag para iti 12 o'clock news itangal daw iti Miyerkules, June 24, 2026. Siya kailang nisimbay para iti damdamag Radyo Sagada, mangibatbati iti naimbag manen nga oras kan naimbag nga malem. Adita kuliplipatan isaw ni oras di alas 12 ket kasin NGCP scheduled power interruption enggana is oras di alas 3.